sinuga ma ei tule mitte kuhugi. See meeldis mulle rohkem sellisena, nagu sa olid. Milline ma olin? Kung fu! See on keelatud. Kõik kuul on Nõukogude Liidus keelatud. Kuidas läheb? Tulin just kloostrist. Ma saab munk. Ma pean endale hea õpetaja leidma. Milleks? Et saada black metal kung fu äsaks. Pühadust teotab. Purjus ahv. Irinei, juhata oma venda. Kõigepealt saab sa skuuletuja. Püüa. Siis rassakandja. Ja kui vea, siis lõpuks munk. Mina sa mulle kung fu õpetan. Sinu suhusele kohmakale. Kui su palve siis täituvad sinu kõige salajasemad soovid. Mina tõin teemonid kloostris. Teemon? Need on siin väldamalt. Nendega on vaja võidelda. Ükski rohi ei aita!